Before I preach in my language, I would like to give a summary of what I'm preaching in English. I'm preaching from first letter to the Corinthians, chapter 12, verses 1 to 11. 1 Corinthians, chapter 12, verses 1 to 11. Allow me to read from my mobile, which is unusual for India, but I hope it'll catch on soon. Now, concerning spiritual gifts, brothers and sisters, I do not want you to be uninformed. You know that when you were pagans, you were enticed and led astray to idols that could not speak. Therefore, I want you to understand that no one speaking by the Spirit of God ever says, "Let Jesus be cursed." And no one can say, "Jesus is Lord," except by the Holy Spirit. Now, there are varieties of gifts, but the same Spirit. And there are varieties of services, but the same Lord. And there are varieties of activities, but it is the same God who activates all of them in everyone. To each is given the manifestation of the Spirit for the common good. To one is given through the Spirit the utterance of wisdom, and to another the utterance of knowledge according to the same Spirit. To another faith by the same Spirit. To another gifts of healing by the one Spirit. To another the working of miracles, to another prophecy, to another discernment of spirits, to another various kinds of tongues, to another the interpretation of tongues. All these are activated by one and the same Spirit, who allots to each one individually just as the Spirit chooses. The word of the Lord. As a pastor, I would like to work in many churches. But if I were given a choice, the Corinthian church is one church I would like to avoid working as a pastor. It's a church plagued by discord, dissension, divisions, immorality. The Lord's table during the Holy Communion, which is supposed to be an occasion when the children of God would come together as one, show their love for one another, that occasion become there in the Corinthian church was an occasion where people were fighting. In the Bible, it is clearly mentioned that during the Holy Communion service, people were getting drunk. Some were having a lot to eat, some were not having anything to eat. Of course, the Holy Communion has evolved through the centuries. It was different those days. Those days, the Holy Communion and the love feast probably were combined together as one. Now they are separated in our worship. It was a church that was divided, that was polarized, that was in deep trouble. This is one church that I would love to avoid being a pastor. But the Corinthian church is also a church bursting with spiritual gifts, as the Bible text that was just read to us attest. The Corinthian church, keep in mind that the Corinthian church is only a few years old. Paul had established it a few years ago, and within a few years, probably within 3 or 4 years, this church is gifted with many spiritual gifts. Among them, wisdom, knowledge, faith, healing, miracles, prophecy, discernment, tongues, and interpretation of tongues. Quite amazing. For a young church to be endowed with so many spiritual gifts, that is quite amazing.
Now, instead of celebrating this gift together, the Corinthian church started squabbling as to which of this gift is the best and the highest. The Corinthian church, being influenced by the Greek culture, put their value on the gift of wisdom, because you know from your knowledge of Greek history that the Greeks, they put a lot of premium on wisdom. So they thought that among the spiritual gifts that were given to the Corinthian church, wisdom was the highest, and those who possessed wisdom were the best, spiritually and in other matters. And so they were looking down on others who were having other gift. These divisions and dissensions led to their spiritual deterioration. We read in the passage that some people, Paul said, you can either utter Jesus is Lord, or you can either utter Jesus is cursed. Of course, nobody in their right mind during the worship would say Jesus is cursed. There is a background to that. It comes from the Old Testament Deuteronomy, but I will not go into that. But we all like to say that Jesus is Lord, because that is, in the ancient times of Paul, that was enough. If you want to be a Christian, you just have to confess that Jesus is Lord, which is, of course, a very powerful and a dangerous statement to make, because that time Caesar was supposed to be the Lord. Caesar was supposed to be God. And so to say that Jesus was Lord was a confrontation to Caesar. And that means you're putting your life in danger. Paul was saying that when you fight among yourself as to which gift you have is the best, actually you are saying Jesus is not Lord. Now that has implication for us. For Christians today, when we value our gift and ourselves higher than the others, basically, according to Paul, you are saying that Jesus is not Lord. You may not think that way, but your life is proclaiming that way. When you value yourself higher, better, when you think that you are more gifted than others, according to Paul, you are saying through your life, Jesus is not Lord. But when we celebrate our gifts together, and all gifts are equally valuable, then we are proclaiming that Jesus is Lord. That's something to think about. Celebrate the gift that God has given to all of us without exception, and proclaim through our life that Jesus is Lord. Do not look only at your gift, but look at the gift of others that God has given. Do not be inward looking, but look outward and see the manifestations of God's glory among the members of the body of Christ. Then we can proclaim, indeed, say that Jesus is Lord. Corinth now being he church in Nuilak the clay church ne. Jingum tada katum mati panga shokai re. Jingum mati panga lung hili manglawe lemet hila kachungka mi kaines. Corinthian church li. Chena Corinthian church being hina kapning bawa manglawe lemet hi brura kain maning the later brura kangte na rat later ping the lane. Kajibaw atum hi very he masarang laka. Brura hi chat korum sao with the atumining lia la sakate we lemet hi brura kana kamine. Rai sakate we lemet hi brura kangte kana kamine. Tangkhul we lemet hi brura kana kamine the atumining li tata lay sajani. Kala lemet marakiri la chui kamet lemet lay. Name kami limit lay the atum na pning sa jatne. Jenny humor me pole atum na han kava jatne kathagla the Jen pole na kahang ban over not to mew li kamut
ก็เลยโครมตะกลาตั้มทรานจิเลียเมียวมูจงกลิโครมไม่นะทุ่มเจน่ะเมียวอักขณะนะทุ่มลีลาสักเทวีเลเมนมีเดลย์อักขณะนะทุ่มเลไลก็เทียมมีเดลย์ก็อารุยจิมาทำโคอิตุมนับริราก็มังลิโครมตะกลายเนี่ยเจน่ะเลเมนก็ต้องตาตะกลายละบริราก็มังเจน่ะขรานี่ก็เลยเลเมนมรักฮิริละจุยขมายเนมขมายมาเลมเนี่ยไงไรจ้าเสรีเดปอนน่ะก็หังนี่อิทุมมีคุโมยกับพริงเลียเลเมดีจุยขมายเนมขมายเลยก็จะนี่ปอลวีก็หังอาทิชุดว่าอิทุมนี่จะตัดพริงเดเลยก็จิชูลีข้อกรุมฮีสุยตาเดเลยจิชูลีข้อกรุมบามนิงละจิชูลีอิทุมน่ะคอนชีเดเลยก็จะนี่อิทุมมีขโมยมาชกซาละ research ซาตะเกรมินหังเดอ church มังอาว่าไม่ทุยกิจบิงฮีมีอาคณะตุงลีเลเดกเลย church บิงจีมังอาปังดมาบามคือ church ลุงลีกเทมมีไซโคโรลีชิจินเดกเลยจิกท่า church น่ะมังอาบาลาเกจิจันซาเดอีพาสซาลก decision ก็ต้องฮีอินคุยค่ะวัดก็ต้องอินซากเจค่ะมังอาว่ามันเนี่ยคือฮิลี member ก็ต้องคุยเลเมจีสิจินะคือ church มังอาว่าลักเกตหังเดเลยอารุยอิสิดิกัน board ก็เธอก็ปังไฮเร่เรื่องเราลูก commission มังไงนะดิกัน board ก็เธอลงฮิลีก็ชงลักขายก็ละมังลาเลเมตสิ่งเด็กเลยจุงสังเด็กเลยเนี่ยฮิตุมก็ต้องฮิสิจินเลยคือเรื่องเราอีวังวัดกษัตริย์ทรานจิลีอิสิ church มังอาว่าเรื่องก็จะฮิอิทุมสิสังเกมังลาเวเลเมทีมีกระทงคลีอินหังขัดแต่ไรชาดมีสุยตาดขมิ้นมังว่ามันนี่อิทุมยารอนเดเลยคือมาลีปุนานาไม่ขอคู่มาลียารอนขจักสีดักเลยสาจินวะอาฮีเจ้าน่ะยารอนฮิจักสีไหนได้ฮีอัคลัดกุลาริงยอดเมนชั่นยังเมนชั่นลียังก็อาจักจิจักสีไหนได้อัคลัดยังเลยคือกุลารุงยอดเจริญอันนั้นมจอร์มโซไม่ใช่จังยาก็อาศัยสิลาเดจังอันนั้นแต่โซมจอร์โซยจีจะอารามนาวนะแต่อะไรสร้างนาวได้แต่หังจีบริวารน่ะมีเสียมาตั้งทรานจิลีเงยยัยนะแต่มาตาลักนะแต่มีขังเดียมีเดียมาตาอะไรน่ะเสียไม่จีนี่คือนั่นเลยเงยตายนาวจีตายเด็กเลยบิงจีวันละคุยเลยกับบริวารน่ะคุยเลยก็เนี่ยแต่เฮร์เลยก็เชื่อไหมว่างั้นแต่เนื้ออยากจะมาคำถามนี่แต่ช็อกตายเนี่ยเชื่อไหมเนี่ยช็อกนี่แต่หางจังก็อีทุ่มมีรินเลี้ยบริวารนี่ทุ่มเลี้ยแต่ไม่เชื่อมันนี่อีทุ่มบริวารนี่ทุ่มเลี้ยเชื่อมีไซโคโรลีอามันเลยลักให้นะเชื่อมให้เนี่ยอาคลีสุยตามไม่ได้อาคลีเห็นตามไม่ได้มันนิ่งมันนี่มีกุมวยมียังเลี้ยใครก็เป็นสุยตาก็ไม่เลยคือจีอิทุมไอขังวินัยอิทุมไอสวยกันเนี่ยยี่ฮิลีบิดีตั้มตะกลายตั้มทรานจิลีอิชูเอ principle เนอะขจานาขังเลยอิทุมฮิลีไม่ตั้มรังเลยก็ฮิลีก็ตั้มนอกก็ไปฮีอคอนละไม่ช็อกลักก็เลยทัดลาริกีตั้มไม่จ่ายเจ้าหน้าคนละไม่ช็อกตัวคลาสรูมเลยว่าจะเนี่ย question หันเลยทัดปังเดมาหันข้าตัวเจ้าหน้ามีบิงนะฮิบาฮีnow the ministry องค์สาลีวัดไม่ช็อกมั้งเลยแต่พนิงเองour ministry is successful มาสามเรื่องแต่เป็นยังไงจริงก็อีก principle ทาง the ministry อดองศาทำทรานจิลีเอาไว้เจนมังอาว่าไม่ทุยแต่หาง college เลยแต่ใครเลี้ยคนมาชกลักเจนมีนิเคียงทำทรานจิลีฮิบายเลเม็ดมาเลยทุเรมังลาไว้บังคับมาเลยทุเรก็ชิมเลยคงทำทรานจิลีเอาไว้ ministry เจนหักไม่ทุยพาไม่ทุยตั้งสาวไว้แต่กลางเลยแต่ใครบริวารนี่ทำกันต้องคลีเอาว่าวานนาวคิบ้าคลีสุยตาดคำท้าว่าวานนาวคิบ้าคลีสุยตาดไม่ยังมันนี่ข้าอามันเลยลักใครน่ะยังมีตะไคร้เนี่ยงั้นเอามีตะไคร้เนี่ยอิชีบังกลอร์เลยละอินยังก็บริวารน่ะสมัยกันจงเลยตเลยอิชีวิบิวตี้พาร์ลอร์เลยสาลเลยตเลย BPO เลยสาลเลยตเลยโชว์รูมเลยสาลเลยตเลยว่าจากสาลเลยเดเลยขังเตกจุงก็เลยเดใครเนี่ยนั่นทุ่มลีเลเม็ดมีใครฮีขังเตนเนอ
ขังกเตนมาสุยตามันนี่ไรจ้าเด็กมีนี่อามันจีกะกะตาฮีนวยปังนี่เลยนั่นลิมีกหายเลเมจีนั่นน่ะคุยละก็ชุดลุยสามทาลุยเจ้าค่ะมังอาบ่าวจีนี่นั่นลิเลเมมีกหายจีนั่นน่ะมันก็ชุดละมัมสามทานละให้ค่ะจีปาร์ฮาวจีนี่อีทุ่มไปปังนี่เคลนี่เรื่องราวน่ะว่ามีจังมาขายไม่เลยลักก็ละมังลาเวเลเมก็ต้องฮีอีทุ่มลีมีกหายนี่อีทุ่มฮิลีบิวตี้พาร์ลอร์วัดสักจุงเลยเดเลยอาจจะหับตาเลยละอาคณีเลวาละก็ยังเจนวัดก็ใกล้บิงมันทะเลนซาเดเลยจีไทยเลยก็ริวราลีสวดกัดง่ายลักเออาทำนะซาไทยลักไงนะก็เลยนิ่งสังลักไงนะซาตะเคยจีไทยเลยก็ริวราลีนิ่งสิงง่ายลักเอนั่นเลยมีก็หายเลเมทีพาคุยเลยก็ซ้ำทักจักเลยก็ยกตรงเลยอิทุมร์ไฮเร่ไม่เป็นอลองอิทุมฮีไฮเร่อารีฮีอิทุมอาทำลีคันทรีซิงเกอร์ก็เมอร์ลฮักการ์ดเดลัยซาเดเมอร์ลฮักการ์ดเนี่ยนั่นทุมเอาเวลาอารีมันรักมาลิซาดเลยเด้ก็อาโมจากมันเทสาลไปเมอร์ลฮักการ์ดฮีก็จังคัดเจลีก็ทุมซีจังไงมีนี่เจลายเนี่ยยามช็อกเลยอาวุ้ยเนี่ยตั้งเดล่าอาลีนาวฮิบายเฮียไม่เชื่อมเลยกับไปไม่ซาโลยกับไปนาวเนี่ยแต่อาวุ้ยเนี่ยตั้งเดห่างไกลเด้อาวุ้ยน่ะอาลีคุยเรื่องยารงกลาบิงชักชีบิงลีตั้มสเต็กไว้ไม่ชงไว้วิชิมจิเลว่าไฮจีนี่คือจีเอ็นเลยยามช็อกไอ้เลยก็ลีซัดงมือซัดเช็คเลยเมื่อคำชงเช็คเลยก็ปีกซัดเลยก็เจลีก็ทุ่มชีเดก็จังกันนี่เจลีปั๊มเดลัยเลยก็ลาซาทะเลก็จอห์นนี่แคชเดลิสมบังเจนี่จอห์นนี่แคชจีสมบังเจน่ะงานอะไรก็อีละอาถาเดลาสังไงแต่เมอร์ลฮักการ์ดฮีเทกคุยนี่เมอร์ลฮักการ์ดวีลาซาก็เทจีเจลีปั๊มเดลัยเลยก็มีอาคณะลาซาเจน่ะฮีพาชกเจนี่เอาไว้เทลันจีอาวุธนั่นแหละอาชาวาที่ให้นางนุ้ยเลยก็อาวุธวันหนึ่งเดิมเท่าเจนี่คือมีอาคณะลาซาเจน่ะโอ้ฮีเลยอีวันนี้มูแต่อาราเท่กุเจนี่ก็เลยนะทุกคันทรีวิลากันอาเดเลยก็เมอร์ฮักการ์ดวิอาคนฮีขังเตนังเตยเดขังเตยคันทรีสิงคโปร์อาคนฮีก็เดียวก็ชิมไม่ก็เดียวก็เงินนายไม่เมอร์ฮักการ์ดวิอาคนฮีก็เดียวก็ราฟซาเดเจนจะทำทรานจิลีฮิกตาราฟก็สาคนฮีมันจัดนามเลยก็สันเดก็อันนั้นราซาเจนคันทรีวิลาเวฮีน่าจะยังไงเนี่ยจังเอาไว้คนราฟก็สาจิละยารุยน์คุยสังไงเนี่ยเอาไว้แต่เล่นสมกับปังฮีเจลีปุเลยแต่ใครทำทรานจิละอาราไทยจิเนี่ยอะไรนู่นไว้แต่เล่นจิละเมื่อกี้ลีนั่นไม่เพียงลักก็สาบัมจิลีนั่นอาราไทยไปนู่นเอาว่ามันไม่ไทยสาระเลยนู่นสดน่านะโอ้อาจจะไม่ไทยลักก็จีมีอาคณะนั่นลีนู่นแต่เล่นจีจะได้ไปอาชัวฮีลาเทมลักเขาก็จะจุยลักกันนะปั๊มตะไคร้เนี่ยอาจจะเจ้าแต่เล่นเรื่องนั้นมีที่บ้ากลีมุสุยตาลักมันเงยจ้าเสร็จก็อิสิตังของเราลีอีตรงเทพงจักเลยตังของเราเป็นฮีเทียมให้ฉับให้ปังฉับเลยให้ก็อีลักเองก็จะขึ้นเลยเอาฮีมาทับผมเลยเรื่องราววิอุงรำเลียเนื้อมันนิ่งละขังเต้นมันสารมันดิกจีมันเลยมันจิชุนาหังไงจังจะหุ่นดีบิงจิลีนั่นทำอับราฮัมไว้นาวนั่นมันหลังโซโลเรื่องราวหนึ่งลุงคุยเห็นอับราฮัมนาวชกไปต่างตะไคร้นั่นเลยมีใครเทเลนจีอีมันนิ่งก็เชิร์ชมันทราบไปมันอีมันนิ่งก็ตำนาวลองหิมทราบไปมันอีมันนิ่งก็อยู่ดุการหิมทราบไปมันอีมันเลยสาก็ชิวคอลเลจอีวิคอลเลจฮีทัดเดชมานาวิจินีอีมันลิงก็อีตังวิสังคมชมานาวิจิตเมื่อพันนิ่งลูไม่นั่นเลยมีใครแต่เล่นจี
ka shung lak ke ka na ni ta da lang swai ka bri ran na no ta la nyam shin la khang te ji la shi nai bai na ni ta da lang swai ka no wi mi ri nai na Jesus Christ hi pro ho maning mi da hang shok ta klei ta ka na na no ta lan ji ham la ka ni shin da le ka no mi ri nai na pro ho hi bri ran ne da hang shok ta le itum ka tong gli ta lan hi mi ai da klen itum a kai na a ka na shik rok la ka khang rok la ka wat ka sai ta ka sa ne a pai ka te ka ka na chong pu li ma zat pai ne amik khang pe a ka na la amik ni pe hoi da ma zat pai me ne ka ani hing so ka chong pu li zat pai amik khang pe ba ji na pai ka tek ba ji li ka amik ka thei ba ji li aw yar tu li khang da za da ka amik ka thei ba ji na cho shong bui shong ya shong ma da ba lo da hang bai amik ma ka thei ba li ta da ana kai sa bai itum a kai na a ka chi ta da talan ji shin ro ka jin wo na wei kam ta talan ji shin na ka bri rali khang ka ka ji le ji na chi thai ka itum mi ri nai na itum wa sa dai na chi shu hi pro ho ne ki ji hi hang da klei ne itum ka tong kli mi ai de le ko talan hi itum ka tong ngrum la ka shi chen se chi shu hi pro ho ne ki ji hi itum mi rin ai na hang shok ko bai sa se amen